Oy! Murasaki ko po. 結構大丈夫だな。何用意する？ Okay? Okay, let's get. Ay, yung ano pala? Repolyo. Picnic po kami, nag-picnic dito sa ano, Toyohama. Sa ano? Sa Torian River. Sa Toyohama po, nag-picnic po kami. Lahat to? Hindi ko ugasan. Hindi nung konti lang. Si Apa po yan, lalamig. Ha? Pamag-wine ka kasi. Picnic po kami, nagpipicnic. Si Abi po. Hindi ba kailangan ugasan? Lahat na to? Yun po yung dagat. Niningwit. Ininitin naman, okay na yan. Bagay na replay. Oh! Parang konti naman dito, no? Ano yan, no? Sabi na. O, sige daw. Hura. Hura. Sorry. Dugmi da. Wow, sugoi! お皿に混ぜました。お皿。